On va continuer avec Jérôme Gaudreau. Jérôme, merci d'être venu d'ailleurs, merci. Heureusement que tu étais à Montréal depuis vendredi, je me suis tu as voulu me niaiser en me disant bon, il n'y avait pas de bouchon, je suis arrivé très tôt à 15h. Voilà. Merci d'être là, il habite en dehors de Montréal depuis quelques mois, ouais, un peu loin d'ici. Quand même, il est venu pour partager cette belle soirée de spéciale Journée mondiale de la poésie avec nous. C'est un ouvrier poétique à la solde de son système limbique, promettant ici l'écriture à ses pansements et rêveries. Le texte, ouais, certains de ces textes ont été publiés en revue et il s'est auto-édité même l'année passée, je me rappelle bien, il y a eu à vendre certains exemplaires ici à Vivement Poésie. Ça marche bien ton recueil? Étreint par une incandescence limbique. Oui. Étreint par une incandescence. Tu vas en parler quand tu vas prendre le micro. Mesdames et messieurs, on accueille chaleureusement Jérôme Gaudreau. Oui, comme Fulgence disait, c'est ça, j'ai auto-édité ou plutôt fabriqué mon propre livre. Donc, le titre du recueil, c'est Étreint par une incandescence limbique. C'est un livre qui est vendu sur commande. J'en ai plus d'exemplaires avec moi, ils sont tous vendus. Donc, c'est des tirages de 10 unités à la fois. Donc, je suis rendu j'ai mon 8e sur 10 de vendus. Et donc, la série de 10 se termine bientôt. Il m'en reste 2 à vendre. Et ensuite, on part avec une série de 20. Bon, assez pour la petite publicité. Je vais commencer avec le premier poème que... Merci. Le titre, Les hauts et les bas du monde. Sophie. Le monde est grand, le monde est petit, le grand est petit, le petit monde est grand, le grand monde est petit, le petit est grand, les grands sont petits dans le monde, les mondes sont grands dans le petit, les petits sont grands dans le petit monde, le petit est petit quand les grands sont grands, le monde est monde, petit ou grand. Le grand est grand, quand les petits restent petits. Grand ou petit, le monde restera monde. Toujours trop de grands dans le monde pour le grand nombre de petits sans monde. Petit à petit, les petits feront leur chemin dans le monde des grands. Le titre du prochain, c'est « Sans dévoiler ». Les momentanés mentent. Ils cachent, ôtent, rient du blanc. Coulent leur vérité sans entendre. La voile affrontant les vents songeurs. Péripéties aphrodisiaques le sous-clé. Aspirer hauteur, boyau avalant tout, sans reculer ni régurgiter l'appât, rat hameçonné ou s'y tremper qu'eau, dire sans directive pour atteindre, laver l'héritable connaissance pure, gérer ses savoirs étalés en levrette, sur la table ronde qui ne consent, tire les corps sages aux abîmes, des nuées de chair désir s'envolent, ôtés aux croyants prostrés par le vent. Songes inventés que pour la vérité nue.
incurablement. Prendre en pleine gueule une savate existentielle vous ramène droit à l'opercule de notre naissance. Un coup de grisou brûlant tout organe réfléchissant. Une linéarité maculée de sens sur le sol de son vécu. Les entendez-vous? Pris en étau, dans le tourbillon, dans le beau tourbillon et le portillon de la mise en quarantaine, attendre que l'infection contractée à notre aube s'évade, qu'elle nous libère de la culpabilité des douleurs données. Donne-t-on la vie afin de diluer notre égoïsme ravageur? Les nés ont donné naissance pour ne pas qu'être qu'égoïstes, obligeant partage et orgueil d'une vie salie par le sang né. La progression courroucée de cet être sans étang existe là. Toujours ici même, ailleurs, elle suit partout cette infection. Ultime nuisance de l'étang invaincu pendant la quarantaine. Corps borné, tumifié d'aléas, des aléas nés lors d'une vie à l'ego mort-né. Le dernier poème, le titre c'est Ivre sans délire. C'est un poème tout frais sorti du four, si on peut dire. Je l'ai écrit pour la Journée internationale de la francophonie, qui était le 20 mars dernier. Et il va comme suit. Ouf! Mais quelle est donc cette ahurissante sonnerie? Ce timbre, sans égard pour ma pauvre tête, encore en effervescence. Une sacrée aubade qui me rappelle une atmosphère agréable et infiniment lyrique. Mon grand lit, toujours rempli, inondé même de ces effluves frivoles qui ont accompagné et ambiancé ma réjouissante nuit. Frivolité s'ébaudissant sous mes draps blancs en un joyeux tohu-bohu intérieur. Se retrouver, éveillé comme cela au petit matin, attire l'arigot avec tout un charivari mental à la suite des noctambules excès, me comble quand même de grâce. Bien que je puisse passer pour un frivole hurluberlu, je me solacie en me disant que mon esprit et mon âme auront de pair, sans calembredin ni sornette, vécu un inoubliable moment de magique bonheur. Certains diront qu'il n'est pas sage du tout de s'alambiquer toute une nuit avec de telles fariboles, mais mon cœur me dit, m'encourage même à recommencer ultérieurement. Finalement, cette nouvelle journée qui s'annonce pardonnera certainement ma démarche qui, fort probablement, chaloupera de jolis zigzags sur les trottoirs du bourg. Mais, comme un gamin délinquant, avant de rentrer à la maison, je prendrai, à l'arrêt du bouquiniste, le dernier bus et un autre opuscule afin de m'enivrer encore et encore de mots nocturnes pendant une autre nuit de débauche littéraire.